الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъ рукӀана аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахърилълъин, нахърилълъинги гӀоларо, нилъеца гъоб Къуръаналъул аят цӀалана, муъминзабилъун рукӀунарила, доб аварагасул, мисалалъе босани, нахърилълъиналъул, нилъер нафсалъе рекъолареб жо, мисалалъе, я цо шаргӀалъе нилъ къанани, хӀукмуялъе къанани, доб бокьичӀонаниха. Доб бокьичӀев чи дов хӀакъикъияв муъминчилъун вукӀунарилав. Жибго, мисалалъе, доб нахъвилълъарав чи муъминчи вугила абураб жоялда ТӀадегӀан Аллагьас гӀей гьабичӀо, дос шартӀ абуна ТӀадегӀан Аллагьас, нилъер рекӀелъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀукмуялде дандеха ракӀалъул бокьунгутӀи батизе ккола. Доб нилъее бокьизе ккола кинаб батаниги хӀукму. Гьеб букӀа хӀукму нилъер гьаваялъе данде кколеб, ялъун нилъер гьаваялъе данде кколаребха. Мисалалъе, нилъер ищун чиясе бокьулареб жо букӀина, цинги радал вахъун какде ин, ялъуни цо щиб бугониги гьабиха, ва гьаб щайила абураб суалха. Цинги гъодинал жал чиясул рукӀине бегьуларо. Щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб жо буго гъоб, нилъеца аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндего бокьараб жо абуларила, аят абуна. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Жиндиего бокьараб абуларила, цохӀо Аллагьас тӀадкъараб жо гурого, гьеб Аллагьас гьесде гьабураб вахӀю бугила. Нилъ рукӀуна Аллагьасде данде чӀарал чагӀилъун. Гьелцинги нилъее цо данде кканила, ккечӀила. ГӀемер гӀадамазул нилъер гъалатӀ кколеб жо буго, доб гьоркьоб цо дагӀба ккараб мехалъ, план букӀа гьезул гьеб, планалъул дагӀба букӀа, машинаду букӀа, гьанчи гьав чияс анализ гьабула. Живила шаргӀалде вачӀинарила абулос, жинца гьеб законалдасан гьабилила. Гьагъаб жо буго чиха, дагьав тохлъанани, куфруялде ккезе рес бугеб жо. Щайин абунани, гьасда лъалелъул, гьасул хӀалихьалъи гъорлъ букӀинчӀанани, гъоб шаргӀалде вачӀунев вукӀарав, живго хӀалихьат вукӀиналъин гъо, гъоб жив законалдаха, гъов гьасде данде вугев вукӀуна витӀарав, гъос я довериялда букӀуна цохъе цо жо кьун, кин батананиги. Цинги уна гьав законалде, гьасда лъалелъул шаргӀалде вачӀанани жив мекъав вукӀин. Гьеб мехалъ абула жинца закон хӀалтӀизабилел. Закон гуро, диналъул вацал, доб досул жаниб бугеб хӀалихьалъи хӀалтӀизабизе, жиндир хӀалихьалъиялда рекъараб инструмент балагьулаго чи вуго гъов. На самом деле гъов вацӀцӀадав чи вукӀарани, цинги доб, мисалалъе, доб законалъ кин гъов цеве виччаларев вукӀарав. Нилъер законалъул основной жо буго хъвай-хъвагӀи. Гьасул гъоркьго букӀунеб гъоб хъвай-хъвагӀи. Цинги дагьаб тохлъи ккун, цинги шаргӀалда жо мекъав вугила абураб жо гъосие бокьулар. Гьагъадинал моментаца чи нахъе рехула, гьелъ, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинаб жо дие тӀаса бищун бугеб гъоб бищизе ккун. Доб нилъер цинги букӀунеб жо доб буго, нилъее доб щай бокьулареб додин, мисалалъе, доб гьадин щай бугеб, гъодин щай бугеб, нилъер рекӀелъ хӀакъикъаталда доб нур гьечӀого, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахърилълъин гьечӀого. Гьелцинги нилъер цо-цо мехалъ, гьаб щайдайла, киндайла абураб жо рекӀелъ илбисалъ рехичӀон толаро. Муъминзабазул доб жо букӀунаро, додин хӀакъикъиял муъминзабазул, щайин абунани, дозул ракӀал доб аварагасда нахърилълъиналъул нуралъ цӀун рукӀуна дол, дол гӀатӀилъунги рукӀуна. Цинги дозул доб Аллагьасул рахъалъан рекӀелъе бачӀунебщинаб жоялъ дозие доб шаргӀалда жив къананиги вохула дов, бергьаниги досие хиси букӀунаро, досул батӀалъи букӀунаро, додин рукӀуна дов. Доб буго Аллагьасул фазлуялдасан дозие щвараб жо, талихӀ, додинал чагӀаца шукру гьабизе ккола. Сагьл ибн ГӀабдуллагьица буго, щив чи вугонингила жинда вихьичӀев, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда тӀад валилъун толев чилъун, щияб жоялъулъха. Цинги, мисалалъе, кинабго жоялъулъха, мисалалъе, чӀужу ячин букӀа, гьасул ригьин букӀа, щияб къойил гьас гьабулеб жо букӀа, хӀалтӀи букӀа, кинабго жоялъ гьас авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндаго тӀад течӀонани, дос абухъе гурого жинца гьабизе гьечӀойила абун, لم يذق حلاوة السنة, досул суннаталъул гьуинлъи гьес чӀамизе гьечӀила. Гьелцинги кинабго жоялъулъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цеве гьавизе ккола. Кинабго жоялъулъха. Ищунцинги нилъер тату хвезабулеб жо букӀуна, основнойха, мисалалъе, сахацалда дагӀба балеб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вокьулила. Къол жоха, мисалалъе. Мисалалъе, жинца рокъоб как балила абула, аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокъоб как базе бокьуларо. Гъосие бокьуна жамагӀаталда баз. Рес батани, жамагӀаталда ине ккола. Рес гьечӀолъи батӀаяб жо буго. Гъоб ракӀ хурхун букӀине ккола чиясул, кинда жинца гъоб суннат цӀунила. Гъодинаб хаб буго, нилъеца бачуне цо простой мисал, мисал гӀемер кӀола рачине. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «لا يؤمن أحدكم», нужер цониги чияс иман лъезе гьечӀила, «حتى أكون», дун вукӀинегӀан, «أحب إليه من نفسه», гъосие жиндирго нафсалдаса жо цӀикӀкӀун вокьизегӀан, гъос иман лъоларел. Цинги гьеб нилъеда лъалеб жо буго, гъодин авараг вокьичӀонани, досул суннатги цӀунуларо, досул нухги кколаро, гъоб къваригӀине къваригӀунаро гӀадамасе. Авараг вокьиялъул, гьанчи мисалалъе, цо чиясул дагӀба бала чияс, жинди авараг вокьулел. Гъолъул гӀаламат щиб? Гъолъул гӀаламат буго авараг вокьиялъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, «نصر دينه بالقول والفعل», досул диналъе кумек гьаби рагӀиялдалъун букӀа, пишаялъе букӀа, пишаялдалъун букӀа. Гьанчи, диналъул вацал, нилъер цохӀо росо босананигиха, диналъе гӀоло кӀалъалев чи чан вугев нилъер? Диналъе гӀолоха. Амма, диналъул вацал, жедерго гьитӀихӀинаб нафсалъул жоялъе гӀоло, ялъуни магӀишаталъул жоялъе гӀоло, къоца гаргадзеги разиял рукӀуна, диналъул суал цебе лъураб мехалъ, гъобцинги эркейилан дибир-будунасде хъущтӀизабулаго. Гъобха, диналъул вацал, нилъер гъоде рокьи гьечӀолъи. Дин цӀунизеялъе гӀоло. Мисалалъе босанани, нилъеде данде ккола вуго цо чи, дир возрасталъул, дидаса кӀудияв чи, чӀван кӀалдиб тамахь буго. Гъосие кӀалъазе кӀоло гьечӀо. Ле, диналъул вац, дуца бихьизабулеб мисал щибила абизе кӀоло гьечӀо нилъеда. Щай? Нилъее гъолъухъ данный момент кьолеб жо гьечӀого. Амма гъов чияс вачӀинеги вачӀун, гъоб тамахьуялъул кӀуй, просто нилъер гьадин гьурмаде гьунани, нилъеца гъосулъ хъат бала. Гъос тамахьо цӀаялъ гуреб, нилъерго нафс инжит гьабиялъ, нилъго течӀолъиялъ. Амма Аллагьасул дин толо гьечӀо гъос, балъаргъунаб буго дин, кӀалъазе кӀолар. Гъолдалъун боцуна, диналъул нилъе, вацал, диналъул нилъер уровень, нилъее кигӀан шаригӀат бокьун бугеб. КигӀан нилъеца шаригӀаталъе гӀоло цӀакъ бахъула бугеб. Гъо буго роцен. ЦохӀо мисалха, гьединал гӀемер рукӀуна. Гьединго шаригӀат цӀунизе ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда бажарухъе. ШаригӀат хвезе абулев чи вихьанищ, досде данде нилъеца рухӀияб хвалчен бахъизе ккола, тезе бегьуларо дов. Досие насихӀат гьабизе ккола, дов гьаризе ккола, додин чӀоларев вугони чӀезе гьавизе ккола, доб дин хвезе гьабизе кканани, дов цеве виччазе бегьуларо. Гьебги буго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вокьиялъул гӀаламатадасан. Гьединго доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀабигӀат ккун рукӀине ккола нилъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъимун гурони кӀалъалароан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чиясул ракӀ бортлъулеб жо абулароан. КигӀан жинде жо абунаниги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, берцинаб гурони жаваб кьолароан. Чан чи вачӀарав досде аскӀове, досул адаб толеб, досде жо абулеб, лъимун гурони жаваб кьечӀо. Цинги, гъоб жо нилъеца гьабула бугищ? Мадугьалзабалъур, диналъул вацазулъур, нилъерго вацал, эбел-инсул, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицухъе тӀабигӀат цӀунун бугищ нилъеца? ЦӀунун батичӀони, диналъул вацал, нилъ доб дин цӀунулел чагӀи гуро. Цинги сабру букӀине ккола, тавадугӀ. Цинги нилъер мисалалъе босани, тавадугӀила абураб жо хасго цо-цо агьлуялда щибали лъаларо гъоб. ТавадугӀ буго, диналъул вацал, нилъго цойгиядаса тӀадегӀан рихьичӀогон, гъов, нилъер умумузул букӀуна цо-цо чиясде абулеб жо, гъовила лъилда хъулухъ тӀобайла давун кӀунла, гьадин гъоркь чӀалидаха цо-цо чи. Лагъадинаб тӀабигӀат букӀине ккола щиясулъуб, лъиеда рекъей гьабила, лъиеда берцина мацӀ бицина, цинги жив инжит гьавунани данде жаваб гьабичӀогон берцинлъун вукӀиха. Гъоб жо буго тавадугӀ. Гъоб ккун бугищ нилъеца? Гъодинав чи ккун вугонани, гъобги буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахърилълъиналъул гӀаламат. Гьеб мехалъ, гьединалщинал жал гьарураб мехалъ, цинги гьасда жиндир рекӀелъ иманалъул гьуинлъи батулила. Гъоб мехалъ чувствовать гьабула досда ракӀалда жиндир иманалде хун бугеб рокьи. Доблъул доб иманалъул доб лаззат щванани досие, додилан доб тӀабигӀатги хӀалтӀизабун, доб нилъеца бицараб хӀалалда гьабун, исталазза тӀагӀатин, тӀагӀаталдасан, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталдасан дос лаззат босулила. Нилъеда щай, диналъул вацал, нилъеда дов как бай, цинги чанги чи дов, мисалалъе, ГӀали асхӀабасул, разияллагьу гӀангьу, доб хӀатӀилъ чӀор къамо досул. Цин доб чӀор бахъизе лъураб мехалъ, досул унтун буго доб квеш, кутакалда унтун. Дос абун буго, жинца как балилан буго, нойца цинги бахъинеб. Как базе дос байбихьараб мехалъ, досул бахъун буго доб. Как бан лъугьунда дос гьикъун буго бахъарабищила. Досда доб чувствовать гьабун гьечӀо Аллагьасдехун вуссиналъул лаззаталъха. Гьанчи доб лаззат, диналъул вацал, досие букӀараб, Аллагьасде вуссиналъулъ бугеб фана, гӀибадат гьабиялъул гьуинлъи, доб сразу щвараб жо гуро доб. Дос тӀоцебе дин цӀунана. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат цӀунана. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб жоялда тӀасан вахинчӀо. ХӀатта доб даражалде щвана дов ГӀали асхӀаб, разияллагьу гӀангьу. ГӀелмудал шагьар жив ватананиламго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, добе вугев ворота ГӀали асхӀаб вугила. Доб жо, диналъул вацал, долъул бутӀа нилъее щвечӀого букӀунаро гӀибадаталъулъ, нилъецаги доб дин цӀунанани. Нилъеца кин как балеб? Нилъеца как бала, имамас дагьаб халатаб сура цӀаланани, нилъеда ракӀалде ккола, регӀи бихьулещила асулила. Какилъ чӀезе кӀоларогоха. Гьоб какилъ чӀарабгоги имамас салам кьола цо рахъалъе, гьаб рахъалъе хех жинцаго саламги кьун, азкарада чӀечӀогун тӀурула. Гъоб щай нилъ гъодинал ругел? Нилъеца дин цӀунизе хӀаракат бахъуларого. Нилъ диналъе гӀоло кӀалъалелги рукӀараани, нилъеца суннатги цӀунулеб букӀараани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабураб тӀабигӀаталъул цо частги нилъеца кколеб букӀараани, нилъее доб какилъ чӀеялдалъун лаззат щолаан. Доб лаззат нилъее щоларо, нилъеца доб диналъе кӀвар кьечӀолъиялъ. Гьелъ кӀвар кьезе ккола, диналъул вацал. Дос гьединго додилан уже доб рекӀелъ доб иманалъул гьуинлъи лъугьараб мехалъ, доб тӀагӀаталдасаги лаззат босула, цинги диналъулъ бугеб захӀмалъиги тӀаде бачӀанани, добги дос баччула. Нилъеца умумузул хал гьабе, диналъул вацал, диналъул захӀмалъи бачӀараб мехалъ доз доб кин баччарабали. Дон-кӀахги рахчун гӀелму цӀалана гъоз, доз доб гӀелму цӀализе лъороб тӀехьги лъун, доб раккичӀеб бакӀ хутӀичӀо, диналъул захӀмалъи бачӀараб мехалъ добги доз баччула. Гьанчи, диналъул вацал, нахъеги сверизе гьабун, доб заманалде нилъер халкъ банани, нилъер как балев чи вукӀиневищ лъаларо. Щайин абунани, гӀадамасе къваригӀинчӀонха. Умумуца доб къоялда ккураб жоха. Цинги, доз мисалалъе, квенги букӀун гуреб, гьадаб захӀмалъиялда къоца хӀалтӀизеги хӀалтӀун, очередалда Къуръан цӀалулев вукӀараб доз. Нилъер къуръаби руго гьанир кигӀанги, машгидалда жанигъо цӀалулев чи вукӀунаро къанагӀат гурун. Ругедеги гӀемерисел лъимал руго. Гъо буго, диналъул вацал, диналъул захӀмалъи бачӀанани, гъо баччизе кканани, гъоркьго хӀадурлъи букӀине ккола. Гъос цинги доб диналъе гӀоло бугеб жо, дос дуниялалда тӀасаги бищула доб, хӀатта ЧӀикӀаса кӀудияс, нилъеда лъала, къуддиса сирругьу, гӀелму цӀалулеб мехалъ, цохӀо гурони рокъоб гьечӀеб гӀака, ИхӀяахъ кьун буго гъосул. ИхӀяал тӀахьал къваран рукӀун руго гъосие, гъозухъ гӀака кьезе кколилан буго, кӀудияс кьун буго. Нилъеца щиб кьун бугеб диналъе гӀоло? Я дин лъазе гьабизе? Щивав чияс жиндего кколеб суал кидаго кьезе, релъедаги къадги чӀечӀого, лаб дин цебе тӀезабизеялъе гӀоло, диналъе кумек гьабизе дица щиб кьун бугеб? Ялъунани дица щиб захӀмалъи баччун бугеб? Гуро, машгидалдеги рачӀун как бай, вирдал гьари гуро, гьеб жо жиндаго чӀараб жо буго. Аллагьасул дин халкъалда гъорлъ билълъине дица щиб гьабун бугебила абураб суал кьезе ккола чияс. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гамачӀги банин, цинги досул гӀагарлъиги чӀванин, АсхӀабзаби чӀванин гьаб сабаблъун, имам Шамилгун цадахъ гӀемерав чи чӀванин, буго цо гӀемерав чи чӀван вуго гьаб дин цебе цӀазе. Дир щиб бугеб гьалъулъ? Гьадинаб суал гьечӀонани, диналъул вацал, гӀумруги ун батула, сахаб жо лъунги батула. Чан худра? Гьаниб тела, иншаллагь, цинги се дарсда цӀалла. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.